y papis de Clinic Kids. El día de hoy vamos a hablar sobre el bruxismo dental. ¿Lo han escuchado? Bueno, el bruxismo dental es cuando hacemos fricción entre nuestros dientitos, conocido como cuando hacemos rechinado dental. Hay dos motivos por los cuales generamos bruxismo dental. Uno, problema dental, o un problema a lo mejor emocional. ¿Cómo emocional? A lo mejor nuestro pequeño está por entrar en una etapa nueva, tuvo un amiguito nuevo, tiene algún examen, tiene algún tipo de estrés que genera ese tipo de bruxismo. Normalmente es ocasional, no siempre, y se puede mantener ese tipo de bruxismo. Cuando tenemos un tipo de bruxismo dental es diario, puede ser en la noche diario o todo el día. Es un bruxismo constante y es importante venir al ortopediatra para canalizar el problema. Para más consejos vengan a Clinic Kids y no olviden darle like, compartir y seguir la página. Bye.